Бур лун. Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева. Миянӧс позьӧ кывзыны радио пыр и видзӧдны телевизорысь, а нӧшта позьӧ аддзыны ВКонтакте «Юрганлӧн» лист бокын и сэні жӧ гижны юалӧмъяс. И сідз, ми заводитам. Студияын талун гӧсьт — Коми йӧзӧдчан керкаысь журналист Ирина Терентьева. Ира, бур лун. Чолӧм. Ме зэв рад, мый тэ локтін миян студияӧ. Ме тшӧтш зэв рад, мый коринныд, онӧ вунӧдӧй. Ну и телевизор видзӧдысьясӧс ме тшӧтш кора пырӧдчыны миян сёрниӧ. Экран вылын эм QR-код, сійӧс позьӧ сканируйтны и гижны юалӧмъяс, аддзыны миянтӧ Контактысь да. Ну, либӧ просто Контактысь аддзыны «Юрган» группалысь страницасӧ и сэтчӧ гижны кутшӧмкӧ комментарийяс. Ира, тэ журналистикаын, позьӧ шуны, выль морт. Ну, воин, да. Сӧмын кыдзкӧ во сайын. Да, во сайын. А таӧдз уджалін Печораын? Печораын, Бызовӧй этнокультурнӧй паркын. Но мый тэнӧ вайӧдіс журналистикаӧ? Ой, но журналистикаӧ, веськыда кӧ висьтавны, туйыс, наверно, менам вӧлі кузь, сы вӧсна мый школа помалӧм бӧрын на ме думайті локны журналистика нырвизьӧ велӧдчыны, но олӧмыс нуӧдіс коми филология факультет вылӧ. Меным велӧдысьяс сэки нин висьталісны, мый филолог, да, тэ кутан шусьыны филолог, но позьӧ уджавны сідзжӧ газетын, телевидениеын, кӧні кӧсъян. Вот. И сэтшӧм мӧвпъяс уже вӧлісны, наверно, школаын велӧдчигӧн, ме вӧлі внештатнӧй корреспондентӧн миян районса газетын, и сідзсӧ... Ага, «Новый север» газетын. Да, «Новый север» газетын. И кӧсйӧмыс вӧлі. Вот, сэсся университет помалӧм бӧрын окота лои ветлыны войвылӧ, муні Печораӧ, сэні тшӧтш жӧ менам рӧдвуж олӧны, кодъяс отсасисны меным зэв ёна первойя кадсӧ. Вот, уджалі Печораын, уджыс зэв ёна локтіс сьӧлӧм вылӧ, тайӧ мероприятиеяс нуӧдны, йӧзсӧ гажӧдны, кыдзкӧ сценарийяс гижны, бара жӧ гижан удж тані, тайӧ и йитӧдсӧ кутны сійӧ жӧ газетъяскӧд местнӧй, бара жӧ кӧнкӧ и журналистикакӧд быттьӧкӧ йитӧдыс эм. Но окота лои мыйкӧ олӧмысь вежны, мыйкӧ ыджыдджыкӧс, гашкӧ, кытчӧкӧ водзӧ мунны. И вот локті Коми йӧзӧдчан керкаӧ. Тайӧ тоже вӧлі интереснӧй, наверно, кыдз ме сэтчӧ локті. Юасьӧны тшӧкыда, кыдз вообще, но тэнӧ корисны, ачыд вӧзйысин, кутшӧм и тайӧ вӧлі. А ме вот Печораысь мунӧм бӧрын ёртъяскӧд ветлім Камчаткаӧ сэні шойччыны, мича снимокъяс Инстаграмын йӧзӧдім, и Коми йӧзӧдчан керкаса директор Инесса Орёл вӧлі казялӧма менсьым тайӧ снимокъяссӧ, и меным вот кымын во да джын сайын меным гижӧ: «Ирина, тэ вот ӧні сэні шойччан, а давай миянлы Йӧлӧга материал гиж да мича снимокъяс ысты». А ме уджтӧм, ме и вочавидза, но, мися, удж вылӧ кӧ босьтанныд, ме радпырысь и гижа, и став снимоксӧ сета. Вот, и тасянь кыдзкӧ заводитчис, и сэсся артмӧ ноябрӧ ме локті уджавны. Инесса тэнӧ кыскис, да? Да. Кыдзкӧ дзик случайнӧя даже. Да. Артмис. А таӧдз кӧсйин? Ачым кӧсйи, дерт. Да, ме и водзджык нин вӧзйысьлі, кор только на университетсӧ помалі, но висьталісны, ну, места абу, мыйкӧ и эз босьтны, и артмӧ со второй попытки Коми йӧзӧдчан керкаӧ сюри. Но тэ гижан Контактын аслад страницаад, мый ичӧтсянь кӧсйин сюрны «Би кинь» журналӧ, да, и верстьӧӧн сэтчӧ сюрин. Да, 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 да. Ыстылі «Би киньӧ» тоже, и миян велӧдысьяс школаын кутшӧмкӧ мыйкӧ сочинение ли, ог тӧд, серпас ли, вообще мыйкӧ вӧчим, и велӧдысь висьталіс: вот тіянсьыныд ми ӧні мӧдӧда редакцияӧ «Би киньӧ», и тіянсьыныд йӧзӧдасны, а ми «Би киньсӧ» тшӧтш жӧ судзӧдім, ичӧтдырсянь на ме вӧлі пыр виччыся, и пыр виччыси, вот ӧні «Би киньысь» ме аддза ассьым серпас ли, гижӧдтор ли. Виччыси, виччыси, эг дождитчы, ог тӧд. Эз и печатайтны? Гашкӧ, либӧ эз печатайтны, либӧ вермас лоны, велӧдысьыс вунӧдіс тайӧс ыстыны. И «Би киньысь» ачымӧс эг аддзы. И вот ӧні уджалігӧн нин тані «Би киньӧ» тшӧтш неуна гижышта, и всё-таки Ирина Терентьева «Би киньын» пасйӧдыс эм. Мечта сбылась, да? Да. Но тэ гижин пыр блог. Блогын гижин пыр кутшӧмкӧ гижӧдъяс ассьыд видзӧдласъяс, заметкаяс. Ну, тайӧ, гашкӧ, абу дзик журналистика, но позьӧ кыдзкӧ найӧс орччӧдны. Но блогсӧ ме заводиті тайӧ жӧ 17-ӧд воын, буракӧ, Сыктывкарын нуӧдісны коми блогысь конкурс. И менам тайӧ блогыслӧн вӧлі сэтшӧм неуна корыстнӧй интерес, тӧдан, тайӧ пырӧдчыны конкурсас, а колӧ медлӧн гижӧдъяс вӧліны. Но мися, менам жӧ гижӧд абу, ёртъяс висьталісны: так вӧч ассьыд блог и гиж. И блогысь ме заводиті конкурс радиыс. Вот. И, а сэсся водзӧ муніс? Водзӧ муніс, дыркодь на кутчысис, ме ог тӧд, кымын, во ли, кык ли, но сідз гижыштлывлі, шуам, кытчӧкӧ бара жӧ студенталігӧн ветлігӧн, кутшӧмкӧ туйвыв пасйӧдъяс да мыйкӧ. И кусі, наверно, менам тайӧ блогйыс, ог тӧд, либӧ Печора мунӧм бӧрын, либӧ как раз Коми йӧзӧдчан керкаын уджалігӧн, сы вӧсна мый гижан удж, комиӧн ми гижа удж вылын, а тайӧ, дерт жӧ, блогтӧ тэ нуӧдан коркӧ прӧст кадӧ, тӧдан, гижыштны. И уже мыйкӧ окота прӧст кадӧ мӧдтор вӧчны, а абу комиӧн гижасьны. И этша да, менам нитшаліс ӧні сійӧ блогйыс. Миян эм юалӧм, Евгения Смирнова юасьӧ, зэв интереснӧй юалӧм. Ира, кыдзи тэ чайтан, мыйла коми кыв колӧ ӧнія кадӧ велӧдны налы, коді сійӧс оз тӧд? Коді оз тӧд. Коми, да вообще не только висьтавны кӧ коми кыв йылысь, а вообще кывъяс йылысь. Кывъяс тайӧ збыль, тайӧ кыдз мортыслысь юр вемсӧ жӧ зэв ёна сӧвмӧдӧны, тайӧ и кыдз нейроннӧй, тайӧ йитӧдъяссӧ топӧдӧны, тайӧ мортыслӧн и видзӧдласыс ӧтикӧ паськалӧ, и тайӧ быд кыв, тайӧ различнӧй, кыдз тэчасъясын, структураясын, и мый тэ унджык кыв тӧдан, сы мый тэнад и видзӧдласыд, кругозорыд кыдз. Мый тэ морт эм сэтшӧм, да? Да, да, да. Ну и восьтӧ мирсӧ. Восьтӧ мирсӧ, дерт. Унджык выль тӧдсаяс, выль. Да. Выль инъяс. Ну, а коми кыв, гашкӧ, колӧ налы, коді олӧ тані. И тані олысьяслы, и, но миянлӧн вӧлі, студенталігӧн на миянӧс тшӧтш форумъяс вылӧ, конференцияяс вылӧ тшӧкыда ыстывлісны, и сэні тшӧтш и финн, и венгръяскӧд, шуам, тӧдмасян. И найӧ пыр зэв интересӧн тоже юасисны тайӧ кывъясыс, вот кыдзи тіян тайӧ лоӧ, кыдзи тайӧ. Мукӧдыс и збыль, кыдзкӧ асьныс нин заводитлӧмаӧсь велӧдны, и сэтӧн аддзысьлытӧдз чолӧм тӧдӧны. Сэсся найӧ тайӧ кывъяссӧ тӧдӧны, тӧдӧны некымын удмурт кыв, а ми тӧдам, коми да удмурт найӧ зэв похожӧсь. Найӧ тайӧс орччаӧдӧны, то есть, и уже кыдзкӧ логика боксянь тайӧ мортыслӧн видзӧдласыс сӧвмӧ. Но и ӧні жӧ сэтшӧм интерес мунӧ ичӧт кывъяс дорӧ. Да. Но ог шуа, мый коми кыв тайӧ ичӧт кыв, но, но ыджыд мерка серти кӧ, шуам, английскӧйкӧд кӧ орччӧдны, дерт, ичӧт. Да, да. Мирса кывъяскӧд кӧ орччӧдны. Но вот, шуам, менам ӧти уджъёртлӧн, неважӧн нылыс вӧлі висьталӧма, мый сійӧ зэв окотитӧ коми кывсӧ велӧдны, сы вӧсна мый сійӧ сэтшӧм класснӧй, да, сійӧ мунас Москваӧ велӧдчыны, нӧшта кытчӧкӧ, сійӧ тӧдӧ коми кыв. Сійӧ жӧ экзотика, шуам. Да, экзотика. Сэні экзотика. И тайӧ збыль, тайӧ, тэ кытчӧкӧ мӧд регионӧ кӧ мунан, тэнӧ кылӧны, и нывъяс, а кутшӧм ті кыв вылын сёрнитанныд, вот сійӧ жӧ Камчатка вылын кор ветлім, зэв интереснӧ, ми мунам вулкан вылӧ, походӧ, кавшасям гӧра вылӧ. Сёрнитам комиӧн. Сёрнитам комиӧн ас костын, дерт. Миян дорӧ матыстчӧны, юалӧны, кутшӧм кыв, коми. И о, тайӧ жӧ финн-йӧгра кыв. Йӧзыс весигтӧ тӧдӧны, мый тайӧ финн-йӧгра кыв группа йывсьыс. Зэв нимкодь вӧлі, тшӧтш жӧ юасьӧны, ӧти, кык, куим, нёль велӧдім ми гӧра вылӧ кайигӧн. И интересыс пыр эм, кор тӧдтӧм кыв кылӧны, тэнсьыд век нин юаласны, мый тэ висьталан. Либӧ паськӧм вывсьыд кӧ аддзасны кутшӧмкӧ коми кыв, тоже юаласны, а мый тэнад гижӧма, а мый тайӧ татшӧмыс. Миян эм чолӧм Ямалсянь, Ирина Терентьевасянь, тэнад тёзка, да. Зэв ыджыд чолӧм. Ирина Андреевна, зэв дельнӧя гижан, пыр виччысям тэнсьыд гижӧдъяс. Ой, аттьӧ. Аттьӧ, Ирина. Но бергӧдчылам кӧ СМИ, коми СМИ, коми печать дорӧ. Тэ сэтчӧ локтін, шуам, верстьӧ мортӧн нин, тэ нин уджыштін, тэнад аслад видзӧдласъяс олӧм вылӧ. Но ӧні, шуам, печать, ӧні йӧзыс лыддьысьӧны этша. Этшаджык и этшаджык, и торйӧн нин газет-журналсӧ этша лыддьӧны. Но тэ локтін уджавны газетӧ да журналӧ. Эн мун кытчӧкӧ телевидение, интернет, кутшӧмкӧ порталъясӧ. Кыдз тэ чайтан, вот, кыдзи позьӧ вӧчны сідз, медым йӧзыс, и мый ті вӧчанныд сы могысь, медым йӧзыс лыддисны газетъяссӧ, журналъяссӧ? Да, тайӧ абу гусятор, йӧзыс збыльӧн лыддьӧны этшаджык, торъя нин вообще печать, сы вӧсна мый миянлӧн зэв активнӧя сӧвмӧ интернет, ӧтуввез. И бӧрйынысӧ уна мыйысь, да, позьӧ ӧтуввезысь сійӧ жӧ мыйкӧ лыддьыны, юӧръястӧ, шуам, а абу печатьысь босьтны. Но тайӧ мытшӧдыс жӧ абу сӧмын печатьлӧн, шуам, ӧтуввезлы телевидение тшӧтш этша проигрывайтӧ. Сійӧ важӧн кӧ вӧлі, 7 час кежлӧ ставӧн гортӧ тэрмасьӧны, мунӧны кутшӧмкӧ передача либӧ кино видзӧдны, ӧні тэ тайӧ любӧй кадӧ верман кӧть кысянь, да, видзӧдны, гортсянь, компьютер, телефонсянь. Вот, и печатьыс, да, вообще и роч кывъя газет-журналъяслӧн тиражъяс тшӧтш усьӧны, кыдз, а коми кывлӧн нӧшта на, но мый комиӧн лыддьысьысьыс этшаджык, и тиражъясыс, но позьӧ шуны, зэв ыджыдӧн некор эз и вӧвлыны. Вот. Но менсьым тшӧкыда жӧ юалӧны, вот, а кыдз тэ думайтан, коркӧ печатьыс бырӧ либӧ оз, кутас оз ковны. И ме вочавидза пыр, ме шуа, печатьыс лоӧ, лоӧ дыр на, но гашкӧ, оз сы ыджда кыдз масштабын, кыдз сійӧс висьтавны. Кодъяс лыддьӧны, абу даже кодъяс, а газет-журнал вӧчигӧн пыр колӧ думыштны, мый тэ верман сетны сэтшӧмсӧ, мый, шуам, интернетысь босьтны оз вермыны. И сійӧ жӧ, вот, вӧчны кутшӧмкӧ уджъяс, заданияяс, кытӧн лыддьысьысьыс кутас, шуам, колӧ вӧрзьӧдлыны быть, да, газет-журналсӧ. Вот сідзжӧ ӧні петкӧдла, зэв жаль, мый радио видзӧдысьяс тайӧс оз аддзыны. ВКонтакте ӧні тайӧ нӧ миянлӧн петіс выль Би кинь. Тайӧ нӧ Би кинь бӧрын миян татшӧм эм пазл, то есть кагалы тайӧ колӧ вундавны. Интернетысь тэ татшӧмсӧ, да. Интернетысь тэ татшӧмсӧ он вермы босьтны. Сідзжӧ Выль во кежлӧ миянлӧн татшӧм зэв класснӧй козин, ме чайта, тайӧ татшӧм стикеръяс, наклейкаяс кагалы, да, быдӧнлы. Йӧлӧгаын ми сідзжӧ йӧзӧдам кутшӧмкӧ ворсӧмъяс, кодӧс колӧ вундавлыны и, в общем, бумагаыскӧд уджавны. Сэсся чайта да, сикт-грездъясын да и сӧвмӧ интернет, но кӧнсюрӧ сійӧ абу на. И даже весигтӧ вый эм кӧ нин локтӧма, абу быдӧнлӧн позянлуныс интернетад пырӧдчыны. Тайӧ колӧ гаджетъяс, да, телефон, компьютер, да и колӧ кужны вӧдитчыны тайӧн. Да и колӧ, медым интернетыс вӧлі бур. А сійӧ, да, а сійӧ, да. Но и эмӧсь йӧз, кодъяс радейтӧны газетсӧ, сійӧ, кыдз сійӧ шуӧны, типография дуксӧ. Да, вот миян ӧні тайӧ дзик свеж газетъяс. Да, тайӧ миянлӧн дзик свеж журналъяс, тайӧ кыдз ме тадз рочыштны кӧ, тайӧ ценительяс. И мукӧдъясыс весиг асьныс оз гӧгӧрвоны, мый найӧ ценительяс. Ме даже тайӧ аслам гортсаяс серти, ай-мам серти верма висьтавны. Миянлӧн эм интернет, став юӧрсӧ на видзӧдӧны ВКонтактеысь и мукӧд ресурсысь. Но вот Изьва районса Красноборын миянлӧн эм газет лунъяс, тайӧ четверг и суббота. И быд четверг и суббота миянлӧн ай-мам виччысьӧны, кор локтас газет, на некымынысь проверитӧны, сэсся аддзӧны, о, почтальоныс муніс, сідзкӧ газет локтӧма. И тэ йӧзыс виччысьӧны, да, и окота жӧ петкӧдлыны, кутшӧм миян мича ӧні петісны буквально дзик пымӧсь, пӧсьӧсь, талун типографияысь, вот, «Войвыв кодзув», литературнӧй, да, гижӧдъяс, выль авторъяслысь либӧ нималана авторъяслысь нин. Тайӧ радейтана «Чушканзі», сатира, национальнӧй кыв вылын тайӧ сӧмын... Национальнӧй юмор миян. Да, да, да. И национальнӧй сатира петӧ сӧмын Татарстанын и миянлӧн Комиын. И артмӧ, та ыжда Россия та мынта войтыр, а кольӧма вот сӧмын кыклӧн, тайӧ жӧ миян уникальнӧй артмӧ издание. Тайӧ «Би кинь», кодӧс нин ме сьӧлӧмсянь нин рекламируйті. Алёна Нестеровалы зэв ыджыд чолӧм. И тайӧ радейтана «Йӧлӧга». Тайӧс кыдз ми ас костын висьтавлывлам, коми «Космополитен». Тайӧ жӧ збыль татшӧм глянцевӧй мича кампет кодь, окота киад босьтны. Татшӧм тоже мича календарь миянлӧн петіс. Ну, вӧчанныд ставсӧ, медым лыддьысьысьыс лыддис, ньӧбис. Лыддьысьысьыс, да. И эм сэтшӧм мытшӧд, мый Йӧзыс, гашкӧ, радпырысь эськӧ лыддясны, судзӧдасны, но унаӧн оз тӧдны, мый вот ми эмӧсь на. И миян тоже тайӧ уна могъясысь ӧти, вот висьтавны ас йылысь. Ӧні олӧмыс сэтшӧм, мый быдӧн быттьӧкӧ, но ас олӧмын, ас мытшӧдъясын олӧ. И тэ кӧ ас йылысь он висьтав, некод оз лок да оз юась, кӧні тэ, эм-ӧ тэ, колӧ гораджыка висьтавны, и та боксянь, конечно, ӧтуввез тайӧ зэв ёна отсалӧ. Тайӧ и соцсетьясын ас йылысь тоже висьтавны, тайӧ ВКонтакте, Инстаграм, миян весиг тайӧ ТикТок эм, но уджыс сэні сулыштӧ, но окота жӧ садьмӧдны сійӧс. Миян подкаст эм, кодӧс позьӧ, шуам, машинаын мунігӧн сійӧс включитны тоже, но зэв окота сійӧс ловзьӧдны, и ловзьӧдам, чайта да. И быд боксянь сӧвмыны. Миян ӧні колӧ вӧчны неыджыд косталӧм, лоӧ реклама, сійӧ зэв дженьыдик. Ми веськыд эфирынӧсь, казьтышта, студияын сёрнита журналист Ирина Терентьевакӧд. И миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, QR-код эм экран вылын, сканируйтны и гижны кутшӧмкӧ юалӧм либӧ комментарий. Ир, вот сёрнитан сы йылысь, висьталан сы йылысь, мый зэв ёна отсалӧны соцсетьяс, ӧтуввез, но лыддьысьысьыс кӧні унджык, ӧтуввезъяс либӧ всё-таки тайӧ печатнӧй продукциясӧ лыддьӧны? Но ӧтуввезйын, шуам, «Йӧлӧга» серти буракӧ висьтавны, ми жӧ ог став материалсӧ йӧзӧдӧ, шуам, восьса доступын. Эмӧсь да ӧткымын материал, статья, но абу ставыс. Но тайӧ кӧ видзӧдны, шуам, подписчикъяс серти, «Йӧлӧгалӧн» эм ВКонтактеын группа, сэні подписчикыс 1900 морт. Миян ӧнія тиражыс ёна этшаджык. Но тадз кӧ видзӧдны, мый ӧтуввезйын да видзӧдӧны быттьӧкӧ «Йӧлӧгалӧн» кутшӧмкӧ пытшкӧсса олӧм бӧрся видзӧдӧны унджыкӧн. Но тані колӧ шуны, мый да, тиражыс абу уна, но ми понимайтам, мый журнал, газетъяссӧ судзӧдӧны, шуам, библиотекаяс. Либӧ кодкӧ ӧти судзӧдӧ, и сэсся матыссаяслы сетӧ тшӧтш лыддьыны. И ми зэв ёна надейтчам, мый збыльвывса лыддьысьысьыс ёна жӧ унджык. Унджык. Да. А миян татшӧм юалӧм эм: мыйла он паськӧдӧй коми кывъя реклама? Коми кывъя реклама ми сетлывлам, миян листбокъяс вылын тайӧ эм, но тайӧ тоже колӧ осторожнӧя. Миян быттьӧкӧ йӧзыс абу на ёна велалӧмаӧсь да коми кывъя газет-журналысь рекламасӧ аддзыны. Но миян весигтӧ вӧлі и «Би киньын» ми сетлім реклама, но коді ворсан ногӧн. Кагаыд ворсӧ, но тайӧ жӧ кадӧн сэні эм, мый тайӧ реклама. Скрытая реклама. Да, но абу жӧ скрытӧй, но эм. И таын, нет, рекламаыс эм, и тайӧ даже зэв бур, газет-журналъяс кӧ сійӧс оз казявны. Ага. Нӧшта ӧти юалӧм Ксения Карманова йылысь. Сьӧкыд-ӧ журналистлӧн удж, кутшӧм мытшӧдъяс овлӧны, тайӧ уджыс тэкӧд лун и вой, али мунан гортад и удж йывсьыд вунӧдан? О, тайӧ зэв бур юалӧм. Но кыдз нин ме висьтала, овлӧны лунъяс бурджыкӧсь, овлӧны сьӧкыдджыкӧсь. И, наверное, медся сьӧкыдторйыс, медся сэтшӧм ыджыд мытшӧд меным кӧ, тайӧ тэнад, шуам, эм вдохновение да абу, воліс музаыд гӧсьти чай юны либӧ эз волы, та вылӧ видзӧдтӧг тэнад газет быд вежон должен петны, журналыд тшӧтш жӧ. И верман он вермы, но мыйкӧ колӧ гижны, кутшӧмкӧ геройтӧ аддзыны, геройыскӧд интереснӧй боксянь сёрнитны, сійӧс восьтыны. И кор, шуам, ӧтилы вот, ӧтиккӧд йитчылан, вермам ог аддзысьлыны, вайӧ та йылысь сёрнитам, ог пӧ ог удит, мӧдкӧд, ог жӧ удит. И тэ выходнӧйяс вылӧ мунан гортӧ и думайтан, вот кодӧс аддзыны, кодӧс аддзыны. И овлывлӧ и шойччан лунъяс дырйи, и рытъясын тэнад вот тайӧ ставыс. Мыйкӧ тоже соцсетьяс видзӧдан, мыйкӧ интереснӧйтор, гашкӧ, кутшӧмкӧ герой вот тась сюрас. И тайӧ мӧвпалан, наверно, круг сутки. Ну да, тайӧ творческӧй уджыд сэтшӧм и. Да. Абу сідз, мый тупкин ӧдзӧстӧ и вунӧдін. Да. Алёна Нестерова ыстӧ чолӧм. Воча чолӧм, буракӧ. «Би кинь» йылысь висьталі да. Дона ёрт, енбиа, авъя, зіль Ирук. Ой, аттьӧ. Ошкӧны. Да, ошкӧны, зэв нимкодь. Но, Ир, тэ ачыд Изьва районысь. И вӧлі-ӧ сэтшӧм кутшӧмкӧ мытшӧд кыв боксянь? Ме тэн унджык висьтала, менам сійӧ мытшӧдыс век на эм, и ме думайта, ме сыысь некор некытчӧ ог, эновтчы. Сы вӧсна мый да, збыль миян диалект ёна торъялӧ, и изьва диалект тайӧ нин, но веськыда висьтавны, тайӧ роч мыштӧм нин диалект. Миян жӧ збыльысь уна роч кыв, и тайӧ овлӧ сьӧкыдлунсӧ ме казявла, меным коми ногӧн, шуам, сёрникузясӧ тэчнысӧ сьӧкыдджык. Уна кыв ме ог тӧд. Миян сідзжӧ уджъёртъяс пырӧны, мыйкӧ ас костын сёрнитӧны, и тайнӧ кыв, тайнӧ кыв, тайнӧ кыв. И ме весигтӧ кывъяссӧ ог тӧд. И ме налысь юася, мый тайӧ, мый тайӧ, найӧ меным вочавидзӧны. Но сідзжӧ овлӧ и мӧдарӧ. Ме верма сёрнитігӧн мыйкӧ висьтала сэтшӧмӧс, мый тайӧ мый. Вот, гӧгӧрвоӧдан. Но бур, мый миянлӧн эмӧсь верстьӧджык редакторъяс, кодъяс нин оз ӧти во тайӧ профессияас уджавны, газет-журнал вӧчны. И кытчӧкӧ кӧ диалект овлӧ и гижӧдъясӧ тэнад муныштас да, тайӧс казяласны, редактируйтасны ставсӧ, и петас кыдз колӧ уже гижӧда кывйӧн. Оз позь диалектнӧй кывъясныс гижны? Но тайӧ гижӧдсьыс, буракӧ, зависитӧ. Овлӧ кӧ, шуам, менам петавліс материал изьваса вӧралысь йылысь, и, но, дерт, тані и позьӧ, да, мыйкӧ да сюйыштны. Но позьӧ и колӧ, буракӧ. Да. Диалектнӧй материалтӧ татшӧм кывъястӧгыс некыдз. А со татшӧм комментарий: пӧрысьяс газеттӧ лыддьӧны, а мый вылӧ сійӧ томъяслы? Томъяслы тайӧ, наверно, сэтшӧм зэв бур примерӧн, и миян вот Мария Игушева, тайӧ «Йӧлӧгалӧн» шӧр редактор, и тайӧ збыль, тадз пукавлан и думыштлан, а вот колӧ том йӧзыслы вот сійӧ, мый ми вӧчам. Вот шуам, «Йӧлӧга», тайӧ жӧ, ну, дзик томъяслы, да. И Мария вӧчис татшӧм эксперимент. Сійӧ муніс карса кафеясӧ, и сэні вот кор кофе юӧны йӧзыслӧн, эмӧсь журналъяс, роч журналъяс позьӧ листавны. И Мария сэтчӧ вӧзйӧма коми журнал, тоже некымын «Йӧлӧга» пуктӧма. И ме висьтала, тадз ачым пукси мышкӧн, тадз, но, кофе юа, и ачым кывзысьышта, мый сэні мыш сайын вӧчсьӧ. Пырӧны том йӧз, ӧтияс: о, коми язык. Восьтӧны, заводитӧны листавны, и детинкаяс да весигтӧ пырӧмаӧсь, и компания куим-нёль морт, ӧти морт комисӧ тӧдӧ, мукӧдыс оз. И юасьӧны. И сійӧ вуджӧдӧ, пуксьӧмаӧсь, и кафеын лыддьӧны коми журнал. Но ме аддзылі кафеясысь Сыктывкарысь «Йӧлӧга» журнал. Да, и сэсся нин, наверно, медся бур комплиментыс журнал вӧчысьяслы, кор тайӧ кафеысь сэсся журналыс вошӧ. Да, мунӧ. И кодкӧ аскӧдыс босьтӧ, сідзкӧ сы выйӧдз кажитчӧ. Но и та пыр, ме чайта да, тоже ассьыным аудитория позьӧ наберитны. Унджыка и карын висьтавны ас йылысь. Но ті сьӧлӧмсянь сійӧ ставсӧ вӧчанныд, да? Наверно. Сы вӧсна мый ме Инстаграмын, да, видзӧда, кыдз ті сійӧс, кыдз шуны, рекламируйтанныд ассьыныд газетъяснытӧ, кыдз ті сійӧс вӧчанныд, ставсӧ петкӧдланныд. И тшӧтш окота, водзті жӧ вӧлі, мый коми ныв-зон локтасны, шуам, Сыктывкарӧ ли кытчӧкӧ каръясӧ велӧдчыны, найӧ яндысьӧны ас кывйысь, да, рочмӧны, дзик пыр мӧд лунӧн нин рочмӧны найӧ. И окота петкӧдлыны, мый коми тайӧ абу сӧмын пӧрысь пӧч-пӧльяслӧн, тӧдан, кывйыс, кӧн найӧ кӧнкӧ сиктын пукалӧны, носки кыӧны и комиӧн сёрнитӧны да коми газет-журнал лыддьӧны. Не, тайӧ миянлӧн класснӧй журналъяс, ми вӧчам комиӧн, чужан кывйӧн. И тайӧ, ме чайта да, и колӧ тӧдны, и лыддьыны. И сэки ставыс лоас бур. Да, да, ӧні том йӧзыс, босьтам кӧ миянсьыным студенческӧй вояссӧ, и ӧні мукӧддырйи кылан, карын ме зэв тшӧкыда кыла, и тайӧ зэв бур. Да, зэв тшӧкыда. Зэв любӧтаӧсь. Со татшӧм юалӧм, Анна Махотина юасьӧ: Ирук, кутшӧм нималана мортлысь окота эськӧ босьтны интервью? А гашкӧ, босьтін нин? Тайӧ журналистлы, наверно, медся сэтшӧм тшӧкыда, да, юасьӧны, кутшӧм нималана мортлысь. Ме зэв уна та йылысь думайті, кодлысь эськӧ ме кӧсъя босьтны. И весигтӧ абу и нималана мортлысь, а овлӧ прӧстӧй, даже кутшӧмкӧ сиктса морт, тэ сыкӧд заводитан сёрнитны, и сылӧн пытшкӧсас сэтшӧм вот тайӧ пытшкӧслуныс озыр, сэтшӧм мир, вот збыль вылӧ ыджыд мирӧн сылӧн и мӧвпъясыс, и тэ юксян, кывзан сійӧс, ассьыд тоже мыйкӧ, но сэтшӧм диалогӧн сёрнитан, он казяв, кыдз кадыс лэбӧ, и тэ некор он тӧд, кытысь тэ верман аддзыны медся интереснӧй собеседниктӧ. Тайӧ вермас лоны нималана морт, а тайӧ вермас лоны и дзик абу нималана. Ну, а верман кутшӧмкӧ пример вайӧдны, гашкӧ, кутшӧмкӧ интервью гижин, и тайӧ вӧлі тэн кутшӧмкӧ открытие или мый? Да, тайӧ воліс ме дорӧ редакцияӧ, воліс том велӧдысь, Ольга Владимировна. Надеюсь, эг сорлав ӧні нимсӧ. Воліс, ачыс тоже зэв полӧма редакцияӧ медводдзаысь локтӧ. Ме думайті, висьтала, мый ме кута висьтавны тіянлы. А вӧлӧмкӧ, сійӧ зэв ёна радейтӧ лыддьысьны, сійӧ сылӧн ыджыд кругозорыс и, шуам, и республикаса литература боксянь, и кутшӧмкӧ мировӧй литература боксянь. Сійӧ весиг тӧ ачыс кутшӧмкӧ кывбуръяс гижышталӧ, и так сёрниыс лэбзис зэв ӧдйӧ. И чай юим, и сьӧлӧмсянь сёрнитім, и сэтшӧм зэв шоныд сьӧлӧмкылӧмъяс вот менам колис и кад мысти. А кутшӧмкӧ нималана йӧзкӧд удачиліс гижны? Нималана йӧзкӧд? Но сідз некод, наверно, юрӧ оз и лок. Да и видзӧдны кӧ, кутшӧм нырвизьын, миян быдӧн кутшӧмкӧ нырвизьын да нималана морт, да. Да. Но тэ универсальнӧй, да, журналист? Тэ уджалан и Йӧлӧгаын, и Би киньын, и Коми муын. Да, и мешан, и «Чушканзіӧ» ыджыд праздникъяс дырйи гижлывла. Шмонь сюра гижӧдъяс. Да. Он кутчысь кутшӧмкӧ ӧти тематикаӧ? Но, наверно, окота ставсӧ видзӧдлыны, быдлаын ачымӧс пробуйтлыны, артмас-ӧ, оз. Да и интересно, вот сійӧ жӧ, шуам, Би кинь серти. Ме нин висьтала, тайӧ менам челядьдырся кӧсйӧм вӧлі, тайӧс вот артмис ӧні пӧртны олӧмӧ. «Чушканзіӧ» бара жӧ Анжелика Геннадьевна Елфимова вӧзйис. Но вай, тайӧ тема эм, гашкӧ, мыйкӧ видлан гижны. Гижи, но бур тай, босьтам, йӧзӧдам. Но тэнад став гижӧдыс, кодъясӧс тэ гижан, неыджыд гижӧдъяссӧ аслад соцсетьясын, листбок вылын, найӧ зэв серамбанаӧсь. Но, гашкӧ, историяыс абу сэтшӧм серамбана, кыдз тэ сійӧс гижан. Да. Баб йывсьыд, аслад прабаб йывсьыд гижӧдыс, кыдз сійӧс дедыд тэнад косӧдӧма. Да, кӧр сійӧ аслас жӧник дорӧ кӧсйӧма мунны, и ачыс гӧтрасьӧма сы вылӧ. Вот, и зэв интереснӧй история. Тадзи артмис, да, семейнӧй история миянлӧн. Да. Эм нӧшта татшӧм юалӧм, кадыс зэв нин этша колис. Эм-ӧ кутшӧмкӧ дум вӧчны бур проект, а сьӧмыд абу сӧмын? Тіян жӧ эм газет-журналъяс бердын зэв уна проект. Сійӧ жӧ тэнад пасьыд. Да, локтатчӧ. Тшӧтш проект, да. Проект, да. Думъяс вообще миян уна. Уна мый кӧсйысьӧ вӧчны, тайӧ и, шуам, и журнал бердын, да, выль кутшӧмкӧ интерактивнӧйяс, тайӧ видео сяма контент, кыдз ӧні висьталӧны, вӧчны. Тайӧ и этша, гашкӧ, выльмӧдыштны уджсӧ, выльмӧдыштны кутшӧмкӧ ассьыным внешней видсӧ тайӧс. И овлӧ жӧ, мый думыд эм, а вот сьӧмыд абуджык, но пыр зілям аддзыны кутшӧмкӧ петан туй и кыдзкӧ тайӧ, кыдз висьтавны, донтӧмджыка вӧчны, бюджетнӧя, но медым и качествоыс та боксянь эз усь. И думайта да, мый эськӧ юрӧ эз лок, ставсӧ позьӧ пӧртны олӧмӧ. Колӧ петан туйсӧ корсьны, сійӧ век эм. Эм кӧ кӧсйӧмыд. Кӧсйӧмыд, да, да. Кӧсйӧмыд кӧ сы ыджда, мый тэ ӧти ӧдзӧсӧ стучитан, таркӧдчан, оз восьтны, мӧдӧрӧ таркӧдчан, и кӧнкӧ воссяс. Но миян эфирыс помасис, эмӧсь на юалӧмъяс, но ог нин удитӧй на вылӧ вочакывсӧ сетны. Зэв жаль. Ковмас корны нӧшта коркӧ тэнӧ волыны татчӧ да водзӧ висьтасьны. Ага. Аттьӧ, Ирина, зэв ыджыд. Аттьӧ. Зэв нимкодь волыны пыр тіян дорӧ. Нӧшта ӧтчыдысь висьтала, веськыд эфирын сёрниті Коми йӧзӧдчан керкаысь журналист Ирина Терентьевакӧд. Выльлунӧ тайӧ жӧ кадӧ менам уджъёрт Елена Хозяинова паныдасяс коми козинъяс вӧчалысь Марина Тарасенкокӧд. Бура коллявны шойччан лунъяс, став бурсӧ.